Cho cho cho, my people, don lead our Nollywood actress into serious gbege like this. Hey, no be small thing. Na now I dey understand that word wey dem talk say, try as much as possible to mind your business, make you no go land inside potopoto, my people. Our Nollywood actress, my people, wan use Queen May open eye. Hell, she wan use Queen May shine. Now she don go talk the one wey be say she no suppose talk, my people. Yul Edochie don push this our Nollywood actress into wahala, my people. Instead of her to learn say Yul Edochie, anything that has to do with him na wahala, make she no even near am, my people. She allow make Yul Edochie push am, my people, according to the gist wey be say we dey hear. She too, she wan defend Yul Edochie because for her mind, there's nothing wrong if another woman snatch another woman husband, because say dem too, they are in the same category, my people, husband snatchers dem. If una see say woman come online like this, dey open all her eye, fix lashes, dey talk, dey open eye, dey do eye rarara like this, make una know say all of them, they are all gang of husband snatchers. Na the same thing wey be say dem too dey do be that, because na the gist wey be say wey dey fly up and down, my people, say she too, she's also into the business of husband snatching, allegedly, my people. Say because why would she come online and come and be defending Yul Edochie, wey be say everybody know say this guy, he committed evil. Now her ex-husband now don come out now to come and expose her. Say the thing wey be say him eye see for their marriage before the marriage crash, the man now don come outside come cry out. Look, the ex-husband, my people, according to the gist wey be say we dey hear, he talk say while they were married, my people, say wetin him eye see no be small thing. Say our actress allegedly was constantly cheating in the marriage. Say she was married and she was still looking outside for other men. Say while as he, the husband, go just dey there, dey wonder say wetin he do this him wife, wey be say she no just like her. Na to dey go follow other men outside, na him she just like. She just wanted that cruise of being married and still, you know, be dating other men. Na the thing wey be say she just wanted be that. Say he too mumu, he too come enter the marriage with her. Say in fact, she cheated and cheated and cheated on him, according to gist, my people. Say in fact, he no know wetin he wan do again. So tey anytime wey be say if he confront this our actress like this, na wahala, my people, for the house. Our actress go come dey go, you know, go wan dey feel like say yes, say she can do anything wey be say she like, forgetting that she's under a man now and she's married. Say our actress wan come dey do like say na she be the man of the house. So tey the man, if he talk like this, na wahala. She was so authoritative to the point that her ex-husband, my people, could not even see anything. This our actress, her ex-husband, my people, to vegetable, the man could not see anything. In fact, if he dey tell am some things like this, our actress go come dey talk say, wetin? Say in fact, she no get time o. Say if he wan do am, make he do am by himself o. Because as she dey like this, she dey go, you know, on business meeting. In fact, she dey travel, she dey do this, she dey go location, she dey do this, she dey do that, my people. Na the thing wey be say we dey hear wey our actress did in her home be that. And she come outside, come dey lambast Queen May. Say, what is there? Not knowing that she herself, she too, she's just like Yul Edochie. She did worst, my people. No wonder she dey support evil. Even her ex-husband, my people, even talk say the wahala for the marriage, my people, e no end there o. So tey even his wife, our actress, was choosing his friends for him, my people. Say if our actress, if he see am with, you know, with him friends dem, she go begin dey para. Say, who is that person? Shebi na dem dey tell you say I dey cheat. Na dem dey tell you say I dey follow man, all these things. That guy na evil person o. No dey follow am, all those things. Make you no go crash this our marriage o and everything. Na the thing wey be say our actress dey do be that. She was choosing friends for her husband because na she be the man for the marriage. So anything wey be say the man dey do like this, lie lie, our actress no go gree. She must, you know, want to have a say in everything. So tey na she dey recommend friends. No, this guy, no, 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 you will not have to. No, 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 this guy, you cannot work with him o. Na aproko, na marriage scatter, all these things. No, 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 no. This one, you cannot work with this one. Na she dey approve the kind of friends wey be say her husband will have to move with for peace to reign in the marriage. Because she was scared. Say, ah, kasala, my people, don dey burst. Everybody don dey know say yes, say she's already cheating in her marriage. So in order to, you know, to be able to control the number of people wey go dey hear the gist of, you know, of her scandal, my people, she had to, you know, start choosing friends for the man. So tey the man tire. Say, ah ah, say which kind level be this one? You wey be say you dey travel up and down, I never come out one day for this house come choose your friends. Why will you now be choosing my own friends for me? That kind of thing, I don't like it. I don't want it. It has to stop. Dem say, my people, say our actress no gree o. Say because she knows that she has skeleton in her cupboard. That was why she made sure that none of her husband friends visited their house, according to gist wey say we dey hear. She block everything. In fact, it got to a point they were even calling her say she be witch, my people. Say because why is it that she does not even want this man to even breathe? Na cover, cover, cover. E just dey cover this her husband. Dey patrol am, my people. Dey police am every corner. Where are you going? This one, this one, all this thing. No, that kind of thing is tiring. The man, e tire. E no even know wetin e wan do again. The man come dey blame himself. Say who even send am enter this kind of marriage? Marriage wey be say he cannot even control the home. Na our actress, my people, dey control everywhere, including their finance. If you wan do something like this, our actress will tell am say, no, ah ah, why will you do that kind of thing? That's waste of money. Ah ah, no, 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 it's not yet time for that one, my people. Even the man, even himself come dey fear. Say wetin he wan come do wey be say this woman like this go accept and love it. So I'm not surprised that she too, she's applauding Yul Edochie for all the old evil wey be say he do with me. I'm not surprised. Na she by herself now don use her hand buy problem, because all her secret and everything now don dey fly up and down. So tey even the man, my people, was confused when all him friends dey call am say, ah ah, we see your wife with this man o, we see am for this jeep. One man with red jeep carry am. One this one, this one, that one, my people, according to gist wey say dey hear. Carry am, my people. This man was confused. He no believe am. Say our actress go dey do all this kind of evil to am, my people. So tey the man, he just, you know, had to challenge her one day. Say, why are you doing this thing to me? We are married. Why are you still looking for other men outside, my people? The thing cause kasala, my people. There was serious chaos in that home, according to the gist wey say we hear, allegedly, my people. Say wahala, wahala, wahala every day, every day. This man, e no go fit drink water drop cup. Our actress go dey fight am every day. Because of wetin? Because she's cheating outside, according to the gist wey say we dey hear. So she no want make the thing cast. So in order, you know, for her to cover her own mess wey be say she dey do outside, my people, she had to come and be putting fire in the house so that the home sef will not be settled. So that the man sef no go gree, you know, torchlight her matter and confirm whether true true all these things wey be say him friends dey tell am, whether it's true or not. Say our actress, my people, was constantly going all about with men. Even while she was pregnant, she was still going all about, receiving gifts from every man wey approach her. She go dey go up and down, my people, with men, different different men. Today they go see am with this one, today they go see her for here. So many things wey be say this her ex-husband, my people, expose. Wey be say people sef come dey wonder say, hey, this lady wey be say dem think say she dey responsible, say so na like this this lady be. Which kind wahala be this one, my people? See all this our actress, eh? They cannot be trusted. Anybody wey dey use them as role model, you're only wasting your time. Because all this our actress, eh, they dey fall our hands, no be small. The thing tire the husband. The man no even know wetin he wan do again. He come even call family members on top our actress head, my people. Family talk the one wey say dem fit talk, then advise, do everything. Still, my people, our actress no gree. She still dey form say yes, say nobody, not even her husband, can tell her what to do. Say after all, how much the man get? Shebi na she dey carry the home. Is that now a reason for you to now, you know, be disrespecting your husband and want to become the man of the house? My people, no be small thing. I beg my beautiful people, if you never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like, and share this video. And please follow me on Facebook as Blessing Talk Gist. So many things wey the man eye see for the marriage. So tey the man, eh, because he knew that if he confront this our actress again, na wahala for am. This man just had to, you know, kept his cool and was just, you know, looking at our actress. Una know say e get where wey be say person go do evil reach, wey be say conscience go begin dey judge the person if the person get o, because no be everybody get conscience. So e be like say our actress, she get small conscience. Her conscience come dey judge her. See all this evil wey say she dey even do this man. This man no even dey talk to her. This man no even dey ask her anything again. Say ha, make e no be say this man dey plan evil for am, my people. Because this man wey be say e quiet like this, just dey look her. Wey be say she go dey come out, she go dey come back for late hours at night. Still, this man no go see anything. Say the best thing na for make she, you know, find her way o, make she find her square root o, before this man go harm her, my people. According to gist wey be say we dey hear. Say na one day, na this our actress pack all her things, comot for house out of guilty conscience. Because the man, my people, was just looking at her. He didn't even say anything again to avoid confrontation from this our actress, my people. So tey, even when this our actress born, this man was not even present at the birth of his child, according to the gist, my people. Say this man, he was so angry because it was like our actress don already rubbish am. So why will he now be there for her? After all, even the pikin sef wey be say she dey carry, allegedly, he doesn't even know whether he's the owner of the child. So why will he want to, you know, come and kpai himself on top of woman wey be say wey no even dey respect am, woman wey dey cheat on am? So why will he even want to, you know, waste his time on her, my people? That was why our actress husband, my people, no dey there when she gave birth to her son. And gist even carry am, my people, say even the man was even doubting whether na he even get the son, because the cheating was too much, my people, according to gist wey be say we dey hear. Say the man was confused. He no even know whether na him get pikin or not. So tey guilty conscience, my people, worry this our actress, worry am, worry am, worry am. Because she expected the man to act, maybe to say something or something, make she for know how she go, you know, take clear herself. But the man no talk anything. The scandal, my people, was too much. So tey everybody come dey carry am, even some of her colleagues even dey talk about her. The disgrace was too much for her. She had to come on national TV to come and debunk all the whole gist wey be say dem dey talk about her, my people. Say she dey cheat with men, why she was pregnant and everything. Say she's the man of the house and everything. The thing, my people, e pain our actress. Say her husband was also a party to all this whole wahala, my people. So tey, my people, she no know wetin she wan do again. She just had to come out and come and debunk. And I know say that kind thing, when woman don begin, you know, dey talk plenty like this, people go begin dey suspect say e be like say this thing wey be say she dey talk, say na lie. Say definitely the man must be saying the truth, my people. That was how people began, you know, to hail the man. Hail the man o, my people. Say na God save am o. Say he quietly dodge a bullet. If not, this our actress, my people, for don finish am. Because women wey be say dem dey husband house like this, still dey do this kind thing, they are not to be trusted. They won't even give you peace of mind as a man. Na wahala, wahala, wahala na im dem go dey give you just to cover all the whole evil wey be say dem dey do for back, my people. So people begin dey give this man accolade. You are a very lucky man. Na just God save you from this our actress. Na the gist wey be say we hear for street be that o, wey happen to this our actress marriage, wey her marriage take crash o, my people. Abeg, if una never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like and share this video. And thank you so much for watching.